Non vi aspettavate sta cosa eh? A caso proprio Abbiamo fatto una sorta di crossover Una sorta di mix Stanno testando un pochino La zona talk show là dietro Se vuoi salutare Dammi un bacino Dove andiamo? Andiamo pleasant Dove andiamo? Casa moderna? Io vado vicino alla casa moderna Quella verde acqua E la vado con quella con sotterraneo E' quella quella io vado lì pure io Che è andato sul tetto lui Ma è pienissimo di gente Si Era la prima Gio Fatto uno Ok mi do gli scudini io Minchè siamo divisissimi raga Giorgio dobbiamo andare subito da una dei due Bravo zio No ragazzi è esercito il musulmano in casa mia Venite Doviamo Mamma mia quante sono Bella cab Ok Mi devo curare Io ho raggiunto così ragazzi Se no ero morto Andiamo da Gianco Eh Gianco sento sparatori e cose Ammazza Gianco Campo da calcio Campo da calcio Vogliono ucciderlo No c4 Ah Fa un culo Eh l'ho fatto Fattu uno Uno te l'ho tirato giù Gianco Si si Thank you Lo finisco subito Ecco gli altri sono a 15 raga Oh assaltato Rai non ho una R Ho solo un SMG Quindi mi devo via roba Uno bianchissimo Io mi devo andare a via roba Cazzo in uno vicino Dove? Mi sto curando io laga Fattu Fattu Gianco ragazzi è una macchina Fatti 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 Gianco ha la casa vicina alla tua Ce le hai tutte e due Mi lasci quelle armi per fuori ninja Eh le ho fatti questi due Ti posso chiedere Regà dei golpi di R Ne ho zero Vieni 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 Zio Sono di autorità Giorgio Eh vieni vieni Stai sopra perché Stai guardando con un cerco Ce le hai sopra il tetto Marzo Marzo c'è uno Nostro No ti ho lasciato le piccoline Vai vai tranquillo Ho preso questo Ok Sotto Fatto Lockato Fammi prendere roba Vabbè raga Regà tutti sul tetto della casa di mattoni Lockato uno Bucciate Bello Sono quattro eh Ok Pompi 90 Di usarle Io c'ho granza e granate Tira gliela Tira gliela Sopra il porta forte Vai sopra Sopra Vai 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 Spamma Spamma Aspetta che sono lontano Sono lontanissimo Vai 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 Ora vado Perfetto vai Oh what the fuck Un altro sotto di noi Bella raga Bello Chi è? Raga c'è un nemico eh Sì Dove è? Giri Il distributore raga Ah davanti a Gabonis Più di uno No no ci sono io Ci sono io Fatto uno Bravo Porti tutti? Infiniti No no raga no è vivo È vivo eh E allora Ok Ecco lì raga Eccoli 15 15 15 In mezzo alla forestina Eh? Ah lì giù? Così lontano Ma 15 è qua Ok fatto uno Namo? Io sto pushando Anche io 20 20 Quanto cazzo stiamo giocando aggressivi Ma che è oh? 20 blu raga Quello lì dietro le costruzioni Fado hard No è morto Io spacco tutto raga Certo la gente Certo la gente Certo la gente Certo la gente Sicuro Sì c'è un tizzo qua Io non ho loot Mamma mia Gabbo Che cattiveria Parla Questi miei Madonna Ci volete lanciare Anate Vieni Gianchi 7 4 11 11 Che succede? Ragazzi abbiamo 15 kill Abbiamo 15 kill ragazzi Andiamo a riftare Andiamo a pusharli in faccia alla gente Vai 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 Bomba bomba Ma quello è un blob Cos'è un blob? E' la skin E' la skin Bug Ok Bravo l'abbiamo preso insieme GG No io non ho colpi di cecco Per favore ninja C'è lì da 13 Vabbè ninja me l'ha lasciato Li stanno arrestando raga Lo stanno arrestando Eh cazzo sono lontanissimo Bravo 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 Prova a spaccare C'è che dire alla destra Bravo Fatto? No Si era rialzato Arderson Oh altra gente a sud A sud Si è spostato Ma Mica raga ho bisogno di scudi Penso un po' tutti guarda St'ha scappato 105 Bravo Direi che sta scappato Lo sta scappando un botto C'è un altro Oh è questo che mi sta spara Guarda come fa marcia indietro L'ho hittato Chi è che ci spara ragazzi ancora Una presa Bravo Giorgio Manca quello che è fuggito Eccolo l'ho visto è entrato dove c'è la fabbrica Il cornuto Sì Oh che cazzo Posso prendere qualcosa? Sì A me serve Mi diciamo più che altro Le putzette Questo è comunque entrato nella fabbrica Marzio Io faccio i materiali ragazzi Mi do lo slarp Eh sì lo slarp Larp Questo Sempre così Hittato Cima la montagna Mi sto dando il coso Hittato 305 Bravo Mi chiama che cazzo di partita Io non ho più colpi Ragazzi se io avessi i materiali li buscerei Vieni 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 Ragazzi ma che partirei No ora non c'ho materiali Eh io c'ho 170 di legna Non c'ho niente Vorrei provare a salire Devo fare qualche materiale Ragazzi io mi provo a inventare qualcosa Ma in cima in cima in cima O un pochino più in basso No è proprio in cima No lui in cima in cima Anzi un pochino più in basso Hittato No Dai guardate c'è lo stronzo di prima Dentro lì Bastardo Aspettati Porca puttana Mi ero penalato la cosa Bravo Marzio Bravo bravo Guarda che quello là l'ho Quelli sulla montagna Uno l'ho massacrato E noccato Fatti Ok Ha un medic Prentissimo medic Bella Madonna c'hai 12 kill Giorgio Non lo so rega Sto on fire Non posso salire giù Cioè spreco tutti i materiali Vi lancio la roba giù Vai vai La roba buona ve lancio Io ho perso uno di vita La partita Sta scende roba buona rega Questo per esempio Bianco sta scende roba per te Vola di infinito Car non mi interessa Bianco sta scende roba per te Tranquillo Lo scarro Mi caccerebbe un sacco Quasi pure il minigame C'è tutto ho lasciato Anche il minigame Tanto c'è uno slot Salite qui sopra E andiamo Qualcuno dovremmo trovare Per forza Ce l'ho davanti Ce l'ho davanti Ce l'ho davanti 144 su destra Sto arrivando Oh cazzo This is no bueno guys Mi stanno pushando Sto arrivando cattivissimi Ma matiamo tutti Genti da dietro Abbiamo un team dietro pure Uno lo è stato col cecco Ha poca vita Io ragazzi non ho cura C'ho io Marykid Non muore? Ma capì raga Ma chi è che mi lasera? Io lo sapevo Io lo sapevo I primi danni che prendo Muo io guarda Un shot davanti a me Dietro capo Dietro C'abbiamo un team dietro Va giù Aspetta Tieni Grazie bro Dietro dov'è? Coordinate? Da una casetta di metallo Lo vedi? Col cecchino lo puoi prendere Casetta di metallo a 304 È sceso giù ora Uff Ok C'è i compi del circo Zio li prendo volentieri Io ne ho tantissime regà Appena ci riuniamo Ne ho veramente tanto Ok Servono cure però Dovrà la montagna Dovrà la montagna Aspetta che vado a luttare quel tizio là Servono le cure ragazzi Io ho zero cura Fermati Fermati Capo Adesso ho proprio un deficiente guarda Ho calcolato a mano le cose Oh oh di fronte Ma che è? Oh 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 Ma sei da solo? Ma che cazzo è? Marzo ma sei da solo? E' impazzito Marzo Oh bende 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 Per me Stupido di merda Che sono Intento Marzo Lo copriti Passa un colpo Oh c'è jack jack qua sotto zio Con 375 di legna Ho una idea da che situazione di merda Ho sentito Madonna santa Andate al volo Senti io la prendo Già ragazzi La tengo Quanto glielo ha? 105 Ma che tiene? Te lo spara Dalla Marzo Curate Tirate No regà No regà No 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 Così no Mi farai cadere di questa maniera Ti prego What? Proprio su Gabbo Ma regà Ma dove cazzo Marzo vieni qua Vieni qua Hai preso il jack jack Non ho materiali Tieni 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 Dattelo No cado Ha rotto il cazzo No cado Dove sto sparando Dove sto sparando regà? Qualcuno prenda le cuore No Gabbo corri che ti toglie tanto Mamma mia regà che tensione Ce l'avete anche a destra Davanti a noi Davanti a noi La casa di metallo Casa di metallo Dentro la casa di metallo Dentro quella casa di metallo In uno bouncer Ah lo stanno già Oh cazzo Ma perché Mi faccio danni di caduta? Regà ce l'abbiamo qua eh Sul fiume ora arriva La nostra destra scende Sì sì Vieni Gabbo che c'ho le bande per te Bella Io non ho bouncer Non ho niente I tizi sono qua davanti a noi A nord ovest Ma ti dipende pure tu Dai il chug a gioco Così sì Comunque siamo a tre contro due eh Avete le bande regà Sì sì tieni Non lo dirò io Regà l'importante è che voi guardate a nord ovest È lì il team nemico Andiamo su quella montagna la raga No no Eh ma dobbiamo andare in safe raga Oh Hittato Hittato One shot Lo push Oh bastardo Hittato due volte col FAMAT È low Ho fatto un bel HS Già Per più Raga io mi chiuserei come non ne abito io Gabbo perde sempre vita Dai Madonna Non è pura Ragazzi Due Easy Bella raga Che cazzo di game Ragazzi quanto cil'abbiamo fatto? 17, 20, 25, 29 In che senso 17? In che senso 17? Io vedevo la che aumentavano Sto match sono andato in ultra istinto Oh però si